4 koydu, bir tane de meşini saldık beni hazır. Jaksı değil mi? Zor. Hı-hı. Hazırlar hazır. Hazırlar hazır birinci. Ben özüm aldım hazır. Asta alıp kiredi. Ben dämin göremeyim. Dämi kalay çıkadı. Dämin körü sizlerge videonu körünüzü tavsiye edemem. Birinci kalay çıkadı. Dämi kanda ekenin özüm kalay mıydı? Jegende dämin oladı. Birinci dämin körü sodan kiyen barıp durup videonu çıkarıp gerek. Şimdi benim hazır bu jerdegi birek ağaların oturduğunu gördüm. Kişegirim söyledik tükkede barıp onlar menin sauv etlestim. Sonunda uyendik onlar өзі айтып отырды. Бұл жетін дейді, тағамы дейді, жетті мазалы аузында қалады деп отыр. Достар, қазір менің эмоциям қандай болады, жеп көргенде дәмі қандай екен, я мен не отырды, аузымның ішінде отырды дәмі. Қазір жеп көремін, қалай екенін сіздерге теңдей бөлісемін достар. Бұл эфир видео қылып отырған мақсаты осы жерден мына Қашқадария Тандыр Гүші деген кафе ашылды. Осы жерге келіп, тағамдарды жеп көрсеңіздер болады сіздер. Қазір тағамды алып келеді. Видеода ұзақласпаймыз. Видеоны енді көріп отырған ықыласбетлер болса, видеоға бір дана лайк басып, қолдау көрсетіп кетесіздер. Әзірлер, жаңа айтып өткенімдей, алдыма асты алып келді. Жаңағы бірінші дәмін көремін, кейін мені үмітсіп қалай болады, мендегі дәмі қандай болады, сіздерге теңдей бөлсем бе дедім достар. Міне қазір мен алдыма алып келді. Дәмін сіздерге үнеметемен бірге бөлсемін. Және келіп жеуіңізді тапсия қыламын. Қане? Охо, мынау қазір қазы ғой, а? Қасып, қасып. А, қасып деді. Енді біздерде қазы дейді, да, бұл? Шындай. Ішіне жағы ішекті салып, ішіне көшілерін салып не алады. Әзілер әзір. Вообще зор. Мың мәрте есіткенде бір мәрте көрген жақсы дейді сол. Келіп, осы жерден ауқатлансаңыз болады. Супер. Не достар, қазір тандырдан алынып отырды достар. Тауық тандыр. Не көріп тұрғансыздар? Тауық тандыр. Ayağı tavuklandırmaz. Dämin görü göre geldi bunun. Evet, biraz. Tavuklandırmaz küçük çıktı. Değil mi olalım ki, dämin görüşlerim mümkün. Gözlerimizden taş yakılarmaz. Özünüz, aa, kaç yerden siz? Kaç yerden geldiniz? Biz Kaşkadarya'dan. Kaşkadarya'dan. Aa, neşe yıl oldu hazır? Su. 2 yıldan beri çikolatımızı şöyle okuyacağımız. Aha. 2 yıl. 2 жылдан бері сүйердесіз. Неше жылдан бері істейсіз өзіңіз, аға? Қанша болды? Атыңыз кім? Атым Раушан. Раушан аға. Раушан аға.
Сол енді Құда қалесе мінерге тандыр кебап басыладық. Құда қалесе достар, қозы келіп сылай салынады. Мына қалай шыққан болса, дәл сондай қылып осы екінші тандырымызға қозыны салып пісіріледі. Құда қалесе де оның видеосын сіздерге әнәм етеміз. Достар, білмейтілер болса, біз қазір видео дауамында сол қалай келеді бұл жерге, солардың барлығы сіздерге адреслерін толық түсіндіріп өтеміз. Достар, мың мәрте есіткеннен бір мәрте көрген жақсы дейді. Қазір мен өзім расын айтайын, тек жесем біреуін жеп қояйын деп тұрман. Достар, келіп көрсеңіз де болады әзізді. Құда қалесе видеодан ұзақласпайсыз, қызықлы және де сіздерге қандай қылып шығаратын барлығын видео дауамында көрсетіп өтеміз. Бір дана лайығыңызды басып, каналға ағза болып қойды ұмытпайсыздар. Hazır dediğim bile maya ağıp tırptı dostlar. Ait oturman ko mu hazır? Bir cinsen bir yuvan jip koyayım deyip durman hazır. Bismillahirrahmanirrahim. Mene oturatın yerleri. Assalamu alaikum. Mene hazır geldi. Tüm karan. Zor. Tayyar bol yaptı. Gelip tamını görüp diyeyim malol. Mazasını görüşeceğiz mümkün. Bu hazır bir kazanga kança göç getirdi? 10 kilo. 10 kilo göç getirdi ya. Portisi kançadan ağa? Kilogram 140 bin. Kilogramı 140 bin. Al, yendi ağa. Tol olarak kılıp aytıp ötetin bolsak, hazır biz mananı bir nesime beremiz ya? Bir tavuğu menen. Ya bir tavuğu kilogramga hesaplanadı. Ha, kilogramga hesaplanadı. Bunun kilogramı kaçadan ağa? 60 000. Bunun kilogramı 60 000'dan, ya? 60 000'dan. Hazır endi Құда қалесе tandırda koydu salamız. Ol koydun kilogramga hesaplap berilu kerek, ma? Kilogramga hesaplap berem, ya kilogram 140 000. Kilogram 140 000'dan olandan. Aha. Zor. Bundan da başka da neleriniz var abi? Şimdi hazırca şu üçte tavamız var. Nasıl yan gilden keyin. Yani altı tavam kırgızamız. Dostlar, yana yıldan keyin Құда қалесе көплеген тағамларды кіргіземіз деп отырды. Жаңағыдай айтып өткендей, мың мәрте есіткеннен бір мәрте көрген жақсы. Түшенке, ақшелуі, нәрсе қызылша, вау, ұшарат кіртамыз. 33 орынлык бенеме барат. Бұдан да басқа кабиналары бар достар. Сіздерге жаңа жылда жаңа табыстар тілеймін. Қашқадария тандыр көшесінде кафе достар, осы жерге келіп тамашалансаңыздар болады. Ассаламу алейкум ағалар. Ал енді менің қазір бірден кіріп келгеніме айып етпейсіз. Қазір сіздің алдыңызда ас бар екен, қандай дәмі қандай? Сол бойынша сіздерден бір кішігірім сұрамақшы едім. Енді жақсы дәмі, зор. Тапсия етемін, қағам, мына жора жолдастар, басқасы бәрін өзім әпкелемен сүйерге. Келіңдер, көріңдер, дәмін көріңдер, жақсы, зор. Дәмі зор. Дәмі зор, е? Бос, жеңіл. Ойдағыдай. Сіздердің пікіріңіз қандай аға? Зор, мощный, законный. Зор, е? Зор жолдастың келе бересің. Енді чөте аз болып қалама деп тұрпсың. Және бір айтпаса, бір қыла айтып едіген, және бір қыла айтамыз деп тұрпсың. Да, жігіттер енді қашып, не, қаз көреміз қой, нормальный болса, және айтамыз. Болды аға, рахмет. Ас болсын. Рахмет. Рекомендуем. Болды, рахмет. Әзізлер, әзір екінші қазанымыз басылады. Бағана көргеніңіз мына бірінші қазан еді.
birinci kazandan tavuk göğsünü alıp edik. Şimdi hazır koy göğsü salınadı. Koy silahı salınama, eli kesip salınama. Kesip bıçağı salınma, bölme. Neşeye bölüp salamız? Törtke. Törtke bölüp salınadıkken bir koydu törtke bölüp. Bağana körgenizde sımın taslap asıp koyladı. Şimdi hazır tandır kızgandan kiyin koydu salıp. Mine mınav men kazandı basıp olay men jauıp koyadı. Вообще не шықпай қалады. Сыртқары хауа шықпайды. Демленіп тандырдың ішінде пісіріледі. Тандыр кабап деген осы, иә? Міне. Охо, міне. Dostlar hazır. Bir koy emes bu yerde. 4 koy ya? 4 koydu. Bir tandırın içine saldık mı ne hazır? Ya üstündeki canağı. Ne? Ne oldu? Basa verin. Hazır dostlar. Tandırga 4 kozunu salıp bastırıp çıktık mı ne? Aga yine biz sizge bir sorum var da. Hoş. Hazır 4 kozunu saldık. Aha. Vaktka karadın saat neşede bastınız? Yine 2 saat duradı. 2 saat duradı bu ya. 2 saat duradı. 2 saatte jüp jümsak bol pisedi bu. Jüp jümsak bol pisedi. Jana gördünüz dostlar. Tandırdan şıkıp atırganın kürsetemiz dostlar. Videodan uzaklaşmaysız. Etibar menin güzetip barın dostlar. Kıda kalesi hazır. Sizler üçün 1-2 minutluk bizler üçün azallı beri mine jürümüz. Minetimizde bakalayımız. Bir dana like basıp kanalga azab olup koyamız. Jene usu jerge kelip dämin tartıp ketudu umutpayınız dostlar. Kim kötünüm? Mam. Kötü. Oo, mene. Ana bir şetinden köreyik dämin. Otururlar. Mam. Kön dämin kö. Mene, dostlar, dämin köremiz. Вообще зор дослар. Сүйе келип, дәмін тартып кетуді ұмытпаймыз. Мынау қазір майы ағып, мынаның үстіне түседі. Әдені кеседе құйылып беріледі. Вообще дәмі зор. Міне, қатты піскен дослар міне. Вообще зор. Ну, дүмбе дейді ғой, дүмбе майы. Құйрық май. Ну, ішегі қазы дейіледі. Қаз. Her bir tandırda piskeni dəmi başqaça boladı ekan. Başı zor. Məni. Ajayib. Çürə verin. Çürə.
ana aş bolsun. Bu yerdin adresin, yani aytqanda, orientirin bilmeyen adamlar bolsa, mine Gönekaladan kirip kelemiz. Gönekaladan kirip kelip, kirip kadırganımızda mine oñ jağımızda Qashqadarya Tandır köşe. Al eger na Saranchy jaqtan keletin bolsaŋ, Saranchy jaqtan kiyatırganızda Qıtay savda markazından ötip mine şip jağınızda bolsa. Burunqı dosap mine. Dosaptın artkı darvazası bul, aldıŋkı darvazası ar jağında. Dosapqa mine qarama qarsı. Bolsa bunu Tandırdan çıkan vaqt ko'rdik. Endi hazır kesip ağamız mağan bir nesini kesip beredi. Dämi qanday ekenin köremiz. Mine addenne bu soğus özleri tayarlagan. Tajribeli ağamızın tayarlagan soğusu. Вообще зор. Бу жерге келип өз көзүңүздөн көрүп чечсеңиз болот. Соус то вообще әңгіме жоқ. Вообще зор. Ош болсун. Bir nərsəni aytdı unutub getkən ekan mən. Bu grill, grilldən də yaxşı ekan. Bəri bir tandır tavuqqa yetpidi ekan. Bunun dəmi вообще başqaça. Yəni də jup jumsaq, jup jumsaq. Hip tarepi Qashqadaryanın jizi. Al oñ tarepi tandır göş. Dämi вообще erekşe. Şümsak ekan jäne. Qara qalpağı.